Sorgor debotaunor tulonai manujor ayu huboi badi, bej bajile 100 bojor. Sei 100 bojoro bidire ami jara jonmiye siun bekkun prai muri jei hebongoi. Te senotte badi guri jibonanot jai punyo gorana, sukormo gorana, gom hamani gorana huboi dorkar. Ei je upasokko, buro upasokko age, ei tare ye degor, etare, te olode bottomane 85 bojor oye, te ekkan hotte sunnonge, ta jibonot te harore bindu matro huti gojje biline sidukke tar jana nei. Te senotte te ekko hub sroddhaban manuj, hub punyo gore, Ram Etteraj Bono Biharot o. Te sob somoi pala siyongot jedo somoi ele, ortat tara je pala siyong loyon, se pala siyongot te jedo, te ekku no parer ar, buro oi jeyegoi. Te jara pala siyongot ta loge jedak sigunore bele ta onurot gocche de, pala siyongot tumi je no, mane, iya no gojjo, ei bad no duo, sibare je duri rageyo sedokke guri hoye. Te ami tare sajiye, tar jate ekkan amare digine punyo chetona jagi ude, ami tare sutro hoide, tar ihokar porokar sugor hoda babinei. Se loge tara iyeyo gocchon, ei hiju osto poriskar dan gocchon, ei punnor darai tar jate sotgoti oi para, muri geleyo porokale huo hule, duni hule gom jagat jei pare para, iyen mui Buddho Dhormo Songho idu prarthona guri dongor, idokke sroddhaban manuj aro jonmo odok ama jado sidu.